Apa? Itu. Kenapa? Itu. Kenapa tisunya dijatuhin? Batuk Pak Haji. Aduh, Pak Haji batuk. Pak Haji, batuknya ditutup Pak Haji. Ditutup mulutnya. Gimana kalau batuk? Gimana? Ya, Masya Allah, pinter. Kalau ada dahak dibuang ya Pak Haji. Nih, sekarang minum dulu Pak Haji. Buka. Botol minumnya bebek. Bebek apa burung? Biru. Tutup. Apa? Iya, coba dibuka. Burung mau kasih minum biar Pak Haji nggak batuk. Nih, Sus juga ngopi. Batuk. Batuk. Sus minum kopi lihat. Mantap. Batuk sus. Iya. Batuk aja. Aja atau Pak Haji yang batuk? Apa itu? Apa coba namanya? Caca. Apa namanya? Caca. Bukan yang dipegang ya ini. Apa? Apa itu? Fire? Ca. Apa dek? Ca. Fire truck buat apa? Asep. Oh buat apa? Api. Iya buat api. Kalau ada api pasti ada Asep. asap. Bukan asep ya. Masuk. Masuk, hah? Si Adam ikut itu dump trucknya ikut masuk. Apa dek? Lah, kok diambil talinya? Apa itu? Apa? Apa teh mana? Pata lagi main bola di bawah. Bawah. Iya. Rayanja lagi apa Rayanja? Main apa? Apa itu? Sama siapa mainnya? Mana? Apa? Aduh. Apa? Mani buka. Mano buka apa lagi? Itu. Buka itu. Buka apa? Buka Punya AA itu, punya AA. Punya AA. Nanti tunggu AA. Apa itu? Iya. Iya. Iya Rayanza. Iya. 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 Iya sayang. Mau diapain fire trucknya? Pinocchio mana Pinocchio? Itu Peppa deh. Iya. Jangan dilempar, dipeluk Pinocchio-nya. Peluk. Ya Allah, kasihan Pinocchio-nya. Ini siapa ini yang merah? Mobil merah siapa? Adam. Iya. Adam. Iya, Adam, pemadam kebakaran. Adam. Iya. Ada mau masuk nggak? Iya. Tapi gimana caranya?